Чырыстийы хорзӕх уӕд, Хуыцауы адӕм! Йесо Чырыстийы ныххуысгӕнӕг уӕд, абон мӕхицӕн дӕр ӕмӕ ме фсымӕртӕн ахӕм ныхас радтон, ӕмӕ дзурдзынӕн афтиддӕр иронау. Уый тыххӕй нӕ зӕгъын, мӕ иннӕ ӕвзӕгты нӕ уарзӕм кӕнӕ сӕ нӕ аргъ кӕнӕм, нӕ. Бафӕлварӕм нӕхи афтӕ зӕгъӕм, ӕндӕр ӕмӕ нын рауайдзӕн, зӕгъгӕ, иронау дзурын. Йесо Чырысти ныххуысгӕнӕг уӕд не фсымӕртӕ нӕ хотӕ абон та кӕй радтат уӕ зӕрдӕйы, уӕ зӕрдӕ уыцы хъуыды кӕй бауагътат, сыстунмӕ ацӕуын мӕ фыды хӕдзармӕ. Нӕ ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырыстийы хӕдзармӕ. Ӕмӕ нӕ рӕвдауӕг сыгъдӕг уды хӕдзармӕ, цӕмӕй та ногӕй ӕмӕ та ногӕй хатыр ракурон мӕ тӕригъӕдты тыххӕй, мӕ та мын ногӕй ӕмӕ та ногӕй Йесо Чырысти йӕ тугӕй ӕрыхса нӕ тӕригъӕдтӕ ӕмӕ та нын ныххатыр кӕна. Йе уый тыххӕй сӕм алы хатт дӕр Хуыцаубоны ӕмбырдмӕ, цӕмӕй та ногӕй уӕм лӕгъстиаг Хуыцау, уымӕ ӕмӕ сӕгдӕр мах смӕртӕм хъуыды стӕм лӕгъстиаджы бынаты. Алы бон дӕр ӕмӕ алы хатт дӕр Хуыцауы раз куы лӕууӕм, уӕд. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм ӕмӕ йӕ зонӕм, Хуыцауы раз куыд тӕригъӕдджын ӕмӕ куыд хъуаг стӕм Хуыцауӕй ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Йесо Чырысти нын диссаджы сӕвиттон равдыста, фӕлӕ хӕй гыццыл фӕстӕдӕр. Фӕнды мӕ бакӕсын дыккаг Тимофейы рвыста дыккаг сӕрӕн дӕсӕм бынатӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕз алцӕмӕн дӕр фӕразын ӕвзӕрстыты сӕраппонд, цӕмӕй уыдон дӕр фервӕзой Йесо Чырыстийы руаджы ӕмӕ схайджын уой мыггагмӕйы намысӕй. Дыккӕгӕм Тимофейы, дыккӕгӕм сӕр дӕсӕм бынат. Табуафси байгом кӕнут. Дыккӕгӕм Тимофейы, дыккӕгӕм сӕр ахуыр кӕнынц оператортӕ дӕр иронау. Уырыссагау сын йӕ зыдтон, фӕлӕ иронау тагъд нахсынц сӕ сӕрӕбон бирӕ. Ага, все, сортує. Бафӕлварӕм, оба ирӕттӕм астӕм ис стӕм. Уымӕ гӕсгӕ ӕз алцӕмӕн дӕр фӕразын ӕвзӕрстыты сӕраппонд, цӕмӕй уыдон дӕр фервӕзой Йесо Чырыстийы руаджы ӕмӕ схайджын уой мыггагмӕйы намысӕй. Ацы ныхас ӕцӕг у. Кӕд йемӕ амардыстӕм, уӕд цӕргӕ дӕр йемӕ кӕндзыстӕм. Кӕд тухӕнтӕм фӕразӕм, уӕд йемӕ паддзахиуӕг дӕр кӕндзыстӕм. Нӕхи йыл куыд атигъ кӕнӕм, уӕд ныл уый дӕр йӕхи атигъ кӕндзӕн. Мах ыл гадзрахатӕй куы рацӕуӕм, уӕддӕр уый иузӕрдион у, уымӕ ӕмӕ йӕ ӕрдзыхъӕд аивын йӕ бон нӕу. Хосы бынаты мидӕг фыст ис ахӕм ныхӕстӕ, хуымӕтӕг взаги ратӕлмац кӕнстӕм. Кӕсут ма, Йесо Чырыстийы зындзинӕдтӕ кӕд ахаста Йесо Чырысти, уӕд сӕ махӕн дӕр хъӕуы хӕссын зындзинӕдтӕ. Дарддӕр. Цӕмӕй йӕ рӕстӕджы Чырысти куыд ысхайджын ис, афтӕ мах дӕр ысхайджынӕм. Ӕвсы диссаджы кадӕй кӕсы махӕн радта Хуыцау. Йесо Чырысти йӕ рӕстӕджы Гефсимоны дыргъдоны ахӕм ныхӕстӕ зыдта. Мӕнӕн дам цы кад радтой, ӕви дам ӕз уыдонӕн радтон, ома махӕн. Ӕвсы кад, цы уый зонут, уыцы кад у, ӕмӕ мах Йесо Чырысти йӕхӕдӕг Хуыцауы сывӕллон у, ӕмӕ махӕн дӕр радта уыцы кад. Ӕмӕ мах дӕр систӕм Хуыцауы сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ стырдӕр кад нӕй, уыцы кады аккаг зӕдтӕ дӕр не сты ӕмӕ бирӕ-бирӕ Хуыцауы кусджытӕ. Фӕлӕ мах скодта йӕхицӕн сывӕллӕттӕ. Уый тынг стыр код у. Абонӕй гӕнӕнимӕ кӕронмӕ не мбарӕм, фӕлӕ йӕ рӕстӕг куы байгом ӕфсымӕртӕ мӕ уӕд ӕй бамбардзыстӕм. Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, дарддӕр махыл гӕнӕнимӕ гадзрахатӕй расӕм, ома куы ратӕригъӕд кӕнӕм, уӕд нӕ уӕддӕр нӕ ныууадздзӕн Йесо Чырысти. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕрзыхъӕд байвындом йӕ бон нӕу, йӕ ӕрзыхъӕд та сахӕм у сӕртӕгъуыды. Йӕ ӕрзыхъӕд та у ахӕм, ӕмӕ кӕд Петр Чырыстийыл атигъ кодта. Кӕд бирӕ-бирӕтӕ ин ахуыргӕнджытӕ дӕр атигъ кодтой, уӕддӕр Йесо Чырысти нӕ ныууагъта йӕ уарзондзинад йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм. Ме абон махмӕ дӕр нӕ уарзы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ боны мидӕг цас хатт ратӕригъӕд кӕнӕм. Бирӕ-бирӕ хатт нӕ зондӕй байдайӕм, нӕ къухтӕ, нӕ къӕхтӕ, нӕ къӕхтӕ нахӕссын кӕдӕм не мбӕлы, нӕ къухтӕ райсын цы не мбӕлы, нӕ хъуыдытӕ хъуыды кӕнын цы не мбӕлы, нӕ цӕстытӕ кӕсын кӕдӕм не мбӕлы. Фӕлӕ нын ӕй уӕддӕр боны мидӕг дуне-дуне тынг бирӕ хатыр кӕны ӕфсымӕртӕн хотӕ. Хатыр сӕ кӕны афтиддӕр иу хъуыддаджы фӕстӕ. Кӕдмӕ мах сӕттӕ уӕм хатыр ракурынмӕ. Чидӕр афтӕ зӕгъин, уый та куыд? Хуыцауӕй нӕ уыны ӕз хъуагджын мӕ хъуаг дӕн йӕ хатырджинадӕй. Нӕхӕдӕг ӕй нӕ журы, сӕмӕ нӕ журы, ныззӕгъгӕ. Нӕ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Хуыцауы хъӕуы зӕгъын нӕ былтӕй. Хуыцау ныххатыр мын кӕн. Сӕмӕй зонут, йӕ рӕстӕджы куырм адӕймаг йӕ размӕ куы бацыди, уӕд ын Чырысти афтӕ: Цы дам дӕ хъӕуы мӕнӕй? О, Йесо Чырысти кӕсы зӕххы скодта, кӕсы адӕймаджы зӕрдӕ, алкӕй адӕймаджы зӕрдӕ дӕр зоны, мӕ сыл хъуыды кӕнӕм, уый дӕр зоны, ме мбары. Хӕуинӕ уыны ӕусы куырм адӕймаг. Куырм адӕймаджы цы хъуыди, уый. Куырм адӕймаджы цы хъуамӕ хъӕуа? Ракӕсо, цӕмӕй ракӕсо. Фӕлӕ Йесо Чырысти уӕддӕр фӕрсы, цы дӕ хъӕуы мӕнӕй? Ӕмӕ йын ӕй куы загъта, мӕнӕ дам ракӕсун мӕ цӕстӕй, уӕд ын ӕй радта. Цыдӕриддӕр ын загъта, афтӕ лӕгӕй лӕгмӕ хауин радта. Хуыцауы тынг хъӕуы, цӕмӕй мах йемӕ смӕртӕм хъуыды ныхас кӕнӕм ӕргомӕй. Цӕмӕй нын нӕ былты змӕлд дӕр уына ӕмӕ нӕ зыхӕй цы ныхас цӕуы, уый дӕр хъуса. Ӕргомӕй. Мӕнӕ ӕз уемӕ ерын куыд ныхас кӕнын смӕртӕм хъуыды. Афтӕ фӕнды Йесо Чырысти дӕр, Хуыцау дӕр, Сыгъдӕг Уд дӕр, цӕмӕй ӕргомӕй йемӕ ныхас кӕнӕм. Ацы дуне хӕлд у. Ацы дуне саст у. Фӕсастис Адам ӕмӕ Евӕ, куы фехӕлдтой фӕзӕхст. Евӕ дӕр ӕмӕ фӕсастис. Ӕмӕ йыл дис ма кӕнут, ахӕм бирӕ ӕнӕрастдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ кӕй зӕххы цъарыл ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ диссагӕй зын ис, уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕджы ӕнӕрастдзинады тӕригъӕды дыргъ, тӕригъӕды нӕмыг тыд ӕрцыдис. Ӕмӕ йе уӕд иу тӕригъӕд тыд ӕрцыдис, фехӕлдтой Хуыцауы ныхас. Уыцы дыргъӕй бахордтой Адам ӕмӕ Евӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ уыцы тӕригъӕд йӕ фӕстӕ райгуырын кодта тынг-тынг бирӕ тӕригъӕдтӕ. Ӕмӕ тынг-тынг бирӕ тӕригъӕдтӕ кӕй райгуырын кодта смӕртӕн хотӕ, фӕзӕхстӕ дӕр уый тыххӕй фылдӕр сты. Раздӕр иу фӕзӕхст йеддӕмӕ нӕ уыди, ма бавналут ӕвзы бӕласмӕ. Ирто состы фӕзӕхстӕ. Ма мар, ма дав, ма ма бирӕ-бирӕ. Йӕ рӕстӕджы Моисей сзыдта наркоманийӕн, сзыдта уый наркотик, мӕнӕ сызджини, уый зонгӕ дӕр нӕ кодта. Мӕ чидӕр зажинис, наркотики тыххӕй фыс нӕй, значит, ӕй можно кӕнын. Нӕ ӕфсымӕртӕ хъуыды. Цыдӕриддӕр нын нӕ буар ӕмӕ нӕ уд халы, уый у тӕригъӕд. Цыдӕриддӕр нын ӕй халы ӕви. Афтӕ йӕм куы ссӕуӕм фарстамӕ, уӕд сӕгдӕр бамбардзыстӕм мах. Уымӕн ӕмӕ ацы буар чи у, уый махӕн радта Хуыцау. Мӕ ацы буар Йесо Чырысти хоны махӕн у Хуыцауы сӕрӕнбынат. Мадон Хуыцауы сӕрӕнбынат чи фехала, уый дон бафхӕрдзӕни Хуыцау. Мӕ мамаджы иу хъуыддаг ис мӕрдтӕм хотӕ. Ахӕм ныхас ис Хуыцауы ныхасы мидӕг фыст. Сӕмӕдон дӕ хъӕуы, мадон дӕ рӕстӕг разӕй омӕлой. Значит, афтӕ зӕгъӕм, алы адӕймагӕн дӕр, алы адӕймагӕн дӕр ис йӕ рӕстӕг. Йӕ мӕлӕты рӕстӕг. Ирон адӕм ма афтӕ дӕр зыдтой ӕмӕ журын сабон дӕр. Мӕн адӕм дӕ ныхыл сыфыстис. Ӕви дам женис. Хофтӕ у хо, фӕлӕ йӕ хъуыддаг сӕ мидӕг ис. Махмӕ, махмӕ алкӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕлӕт. Уымӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ацы зӕххыл амӕла, афтӕ фысти. Фӕлӕ, куыд уый зонут, махӕн ма ноджы уыцы бартӕ ис, цӕмӕй уыцы мӕлӕт ӕрбаввахс кӕнӕм. Чи йӕ хайсӕрты баввахс кӕны, чи мӕнӕ хайсӕрты, чи иннӕ амары, алыхуызӕн тӕригъӕдты. Ис нын бар ӕрбаввахс кӕнын, ис та нын бар ӕмӕ йӕ Хуыцау куыд зӕгъы, афтӕ нӕ бонтӕ арвитӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ нӕ рӕстӕг куы рцӕуа, то есть Хуыцауӕй ӕвӕрд рӕстӕг, уӕд ахизӕн стӕм аздӕхӕй. Фӕлӕ тӕригъӕд куы кӕнӕм ӕмӕ тӕригъӕд куы аныгъуылӕм, уӕд Хуыцауы рӕстӕг ноджы ввахс кӕнӕм. Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, Йесо Чырысти, Йесо Чырысти йӕ зорыл байтыгътой, кӕд зонут? Ӕртӕ ӕмӕ йыл ӕртын азмӕ ӕрдӕг куы цыди, уӕд. Афтӕ нӕ уыди, афтӕ уыди. Йесо Чырысти сӕрыныхъуаг нӕ уыди, фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уыди сӕрыныхъуаг. Фӕлӕ йӕ хъуыддаг хӕви мидӕг ис, ӕмӕ Йесо Чырысти йӕ сорд радта кӕйдӕр тыххӕй. Йӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ кӕйдӕр тыххӕй. Мӕ усы кӕйдӕртӕ усы чидӕртӕ стӕм мох. Сыхуызы, Хуыцау кӕддӕриддӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ агуырдта ахӕм адӕмы, кӕдон йӕ сорт сӕ сорт дӕр ротчысты иннӕты тыххӕй. Ӕрымысӕм иу гыццыл Библийы. Кӕсӕм ма. Йӕ рӕстӕджы Хуыцау загъта ахӕм ныхӕстӕ. Ӕрымысӕм ма ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ такие фӕбӕлвырд кӕнджынӕн. Библийӕ ис ахӕм бынӕттӕ. Авраам райсӕм фыццаг. Авраам Исаакы куы хаста нывондӕй, хъуыды кӕнӕм, хъуыды кӕнӕм, бакӕсӕм ма йӕ Хуыцауӕн бузныг райдианы чиныг нӕм перевод ис иронау. Бакӕсыстӕм ӕй. Оператор райдианы чиныг дыууын дыккӕгӕм сӕр ӕвдӕм бынат. Исаак дзуры йӕ фыдмӕ Аврааммӕ, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, уым зӕрдӕ нӕ хъуыди, зӕрдӕ. Авраамы зӕрдӕ нӕ хъуыди. Исаак дзуры йӕ фыдмӕ Аврааммӕ, мӕ фыд. Уый дзуапп радта, хъусын дӕм, мӕ хъӕбул. Исаак бафарста, зынг ӕмӕ нӕм суг бӕргӕ ис, фӕлӕ нывондаг уӕрыкк та кӕм ис? Исаак йӕ фыдимӕ, Авраамимӕ фыццаг хатт нывонд нӕ хастой. Ме Исаак гыццыл лӕппуйӕ уӕвгӕйӕ дӕр ӕмбӕрста. Ӕмбӕрста йӕ, суг хъӕуы, дон хъӕуы, ма ма хъӕуы нывондӕн. Ма ма хъӕуы уӕрыкк, нывонд у ма. Ма дам нӕм суги, иннӕ нӕм и, аннӕ нӕм и, фӕлӕ дам нӕм уӕрыкк та кӕм и. Ма Авром хӕви хъусгӕ ӕмбары йӕхӕдӕг уӕрыкк уызени йӕ фырт, зӕгъгӕ. Ма уым зӕрдӕ нӕ хъуыди, уым сауар фыды зӕрдӕ уыди. Ма афтӕ ӕнхъӕлут ын ӕнцон уыдис уымӕн нывонд хӕссын йӕ фырты. Фӕлӕ ма кӕсут, Авраам дзуапп радта, Хуыцау йӕхӕдӕг равзардзӕн, иууыл судзинаг нывондӕн цы уӕрыкк хъӕуы, уый. Ӕмӕ цыдысты дарддӕр. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, зындзинӕдтӕ хаста Авраам дӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уый сӕ иу зындзинад у, бирӕ фӕхаста Авраам. Бӕлвырд Хуыцауы ныхас куы кӕсӕм, уӕд ӕй фенджыстӕм. Дарддӕр Исаак йӕ фырт Авраамӕн. Кӕд ӕй хъуыды кӕнӕм, уӕд райдианы чиныг дыууын ӕхсӕзӕм бынат, нӕ, дыууын ӕхсӕзӕм сӕр ӕстӕсӕм бынат. Дыууын ӕхсӕзӕм бынат, ӕстӕсӕм сӕр, йӕ куыд зӕгъон, фӕхӕццӕ мын Фӕстӕмӕ ссыгъдӕг кодта йӕ фыд Авраамы заманы кӕй скъахтой ӕмӕ уый фӕстӕ филистимлӕгтӕ кӕй фехӕлдтой, уыцы цъайтӕ. Ногӕй та ысхуыдта йӕ фыд сын, кӕддӕр цы нӕмттӕ радта, уыдонӕй. Иу хатт Исаакы сахартӕн Герары тӕрфы къахгӕйӕ ссардтой иу суадон, фӕлӕ герараг фыййӕуттӕ фӕбыцӕу сты Исаакы фыййӕуттимӕ, уый мах дон у, зӕгъгӕ. Загъд кӕй кодтой, уымӕ гӕсгӕ Исаак уыцы суадон схуыдта Исихъ, ома загъд. Уӕд скъахтой ӕндӕр цъай. Ныууагъта уыцы цъай, ацыди мӕ скъахтой ӕндӕр. Фӕлӕ уый дӕр расайдта быцӕу. Ууыл дӕр быцӕу кодтой. Уымӕ гӕсгӕ Исаак схуыдта Ситна, ома фыдӕх. Исаак ацыди дарддӕр ӕмӕ ма скъахта ноджыдӕр иу цъай. Уый дӕр ныууагъта ӕмӕ та ацыди ног ӕндӕр цъай скъахта. Ӕмӕ уый тыххӕй быцӕу ничиуал кодта. Уый Исаакӕн йӕ зындзинӕдтӕй сӕ иу, ома Сӕгдарӕй Авраамы скъахта уыцы цъай дӕр, иннӕй дӕр, фӕлӕ-иу сын ӕй ныххатыр кодта ӕмӕ ма-иу ӕй ныууагътой уыдон ӕмӕ та ногӕй ныххатыр кодта ӕмӕ та йӕ ныууагътой. Стӕй ӕртыккаг хатт Хевженичи зол загъта. Дарддӕр Исакы фырт Иаков. Иаков махӕй хозонӕм, афтӕ фыстис, Хуыцауимӕ тох кодта. Тохы мидӕг уыди. Райдианы чиныг ӕртын дыккӕгӕм сӕр. Дыууын фӕнджӕм бынат. Йӕхӕдӕг хибар ран баззадис, уӕд чидӕр йемӕ хъӕбысӕй хӕссын райдыдта. Фӕхӕссыдысты суанг бони бонивайӕнтӕм, ома райсоммӕ. Йӕ бон Иаковы абырсын нӕу. Уый куы федта, уӕд ын хӕсгӕ-хӕсын йӕ агъдмӕ февнӕлдта ӕмӕ йӕ сины стӕг фелвӕсти. Иаковмӕ бахатыди: Суадз мӕ, бон фӕрухс кӕны. Иаков ын афтӕ: Цалынмӕ мын арфӕ ракӕнай, уӕдмӕ дӕ не суадздзынӕн. Уый йӕ бай бафарста: Дӕ ном куыд у? Дзуапп ын радта Иаков. Уый йын загъта: Нырӕй фӕстӕмӕ дӕ ном уыдзӕн Иаков нӕ, фӕлӕ Израил. Уымӕн ӕмӕ хӕсыдтӕ Хуыцауимӕ ӕмӕ лӕджы фырттыл дӕр уӕлахиз кӕнджынӕн. Нӕхъӕн ӕхсӕв Хуыцауимӕ тох кӕнын ӕнцон уыдис. Чидӕр дзы зини, мӕ Иаков адӕймаг йеддӕмӕ куы ницы уӕд Хуыцауимӕ куыд тох кодта. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ма уӕ рох уӕд, Хуыцау афтӕ загъта, зындзинӕдтӕ ӕмӕ нын фӕлварӕнтӕ нӕ тыхӕй фылдӕр кӕй нӕ рарвитджынис. Уымӕ йӕ уидзоны сос бафӕраздзыстӕм. Ӕмӕ Иаковы ныхмӕ дӕр рацыдис ахӕмӕй, йӕ бон сос уыди бафӕразын. Бафиппайдтат ӕй? Кӕсут-ма, Иаков зындзинӕдтӕ нӕ хаста, нӕ ӕнӕхсӕв фыдӕбон кодта. Хаста, уый зындзинӕдтӕй сӕ иу хай у. Дарддӕр Рыздӕхтыстӕм Иаковӕн йӕ фыртмӕ Иосифмӕ. О, йӕ тӕккӕ дӕр мӕ уарзон ныхӕстӕ сты Иосифы тыххӕй. Иосиф айбӕрц зындзинӕдтӕ ахаста. Айбӕрц зындзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыцы зындзинӕдтӕн сӕ аргъ уыдис ӕви мӕ дуне адӕм фервӕзын кодта мӕлӕтӕй ӕмӕ хормагӕй. Чи касти Хуыцауы ныхас, уый ӕмбарыс чи, куй кӕн. Райдианы чиныг. Фӕнджай сӕр. Фӕнджай сӕр фынддӕсӕм бынат. Иаковы мӕлӕт фӕстӕ Иосифы ӕфсымӕртӕ ныссагъӕс кодтой, гӕнӕн ис ӕмӕ ма нӕм Иосиф хӕрам у. Цы фыд ын ракодтам, уый тыххӕй нӕ йӕ маст райсӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Иосифмӕ барвыстой, дӕ фыд нын йӕ мӕлӕты размӕ ныффӕдзӕхста Иосифӕн, дам, зӕгъут, де фсымӕртӕ ныббар сӕ тӕригъӕд, де фсымӕртӕн ныббар сӕ тӕригъӕд, цы фыдми дын бакодтой, уый. Йемӕ дӕ курӕм, ныххатыр кӕн дӕ хорзӕхӕй сӕ азым дӕ фыды Хуыцауы кувджытӕн. Иосиф сӕгдӕр барвыста, йе фсымӕртӕ барвыстой Иосифмӕ. Ӕмбӕрстой йӕ, сӕ фыд куы ахицӕн Камела, уӕд Иосиф гӕнӕимӕ сыл йӕ маст исынмӕ фӕуа. Уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ фӕкодтой йе фсымӕртӕ Иосифӕн. Мӕ тарстысты сӕхицӕн дӕр, мӕ сӕ бинонтӕн дӕр. Мӕ барвыстой адӕймаджы. Мӕ дард кӕсут-ма, Иосиф дарддӕр цы жуапп дӕтты? Уыцы ныхӕстӕ йын куы кодтой, уӕд Иосиф куыдта. Ӕфсымӕртӕ йӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕрбацыдысты, ныддӕлгом сты йӕ разы ӕмӕ загътой: Нырӕй фӕстӕмӕ дын мах сагъартӕ. Хъӕумӕ Иосифы фын сыххӕст ис, йӕ дыууадӕс ӕфсымӕры афтӕ куы рхаудысты, уӕд йе ӕндӕс ӕфсымӕры кувынмӕ. Дарддӕр, фӕлӕ сын Иосиф загъта: Тӕрсгӕ ма кӕнут. Ӕз Хуыцауы мийаг, ӕз Хуыцауы мийаг куы нӕ дӕн. Оператор бафынӕй ви. Курӕг дӕ дӕн байгом ма кӕн Бытие чиныг уӕд товрысогӕй зӕгъын ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕразын иронау. Бытие, 50 глава, 15 стих, начиная. Ахӕм зӕрдиагӕй нӕ журин дыууӕ бынатмӕ кӕрӕдзи фӕнды сбӕттын сбӕттӕмӕгъуыды, цӕмӕй ӕмбарӕм. Иосиф загъта, тӕрсгӕ ма кӕнут. Дарддӕр. Иосиф загъта, тӕрсгӕ ма кӕнут. Иосиф загъта, тӕрсгӕ ма кӕнут. Кӕсут ма, ам фыст ис, ибо я боюсь Бога. Ирон переводы мидӕг та фыст ис афтӕ, ӕз Хуыцау мыййаг куы нӕ дӕн. Кӕрӕдзимӕ бӕттынц, бынтон кӕрӕдзимӕ нӕ бӕттынц, фӕлӕ цы? Сӕмӕ гӕсгӕ дзурынц Ирон перевод чи у, уый мӕм иуӕй хатт ноджы бӕлвырддӕр фӕкӕсы. Ме уый тыххӕй загътон. Уымӕн ӕмӕ нӕ хо Тамара йӕ рӕстӕджы куыд загъта, ацы уырыссаг Библи тӕлмац кодтой грекъаг ӕвзагӕй, афтиддӕр грекъаг ӕвзагӕй. Ӕмӕ ирон Библи чи у, уый та тӕлмац кӕнынц грекъагӕй дӕр, латинагӕй дӕр ӕмӕ еврейагӕй дӕр. Кӕд миаг рӕдийын, Тамара, кӕд афтӕ уыд? О, ӕртӕ ӕвзагӕй. Ма диссагӕн ис ирон ӕвзаг бӕлвырддӕр кӕй уый. Мейтхезен Иосиф загъта: Ӕз Хуыцау мыййаг куы нӕ дӕн. Цы зӕгъӕм хъавыди Иосиф уымӕй? Ома ӕз сымахӕн тӕрхонгӕнӕг нӕ дӕн. Хуыцау уын у тӕрхонгӕнӕг. Ӕндӕр же ницы хъуыди. Кодат Йесо Чырыстийӕн смӕртӕм хода. Фындуат, фыдвӕнд, дарддӕр Иосиф журы, фыдвӕнд уӕ зӕрды уыди, фӕлӕ уын ӕй Хуыцау хорзырдӕм фӕкодта, цӕмӕй ӕрцӕуа абон цы уынӕм, уый. Бирӕ адӕм фервӕзт мӕлӕтӕй. Иосиф зынджинад нӕ хаста. Куы йӕ ауӕй кодтой сагъарадӕй, Стӕй йӕ сылгоймагӕй фӕрӕдин кӕнынмӕ хъавыди, куы баппӕрстой ахӕстоны, зындзинад нӕ хаста. Тынг бирӕ зындзинӕдтӕ фӕхаста Иосиф смӕрдӕмӕ худӕ. Фӕлӕ йӕ зындзинӕдтӕ рацыдысты ӕмӕ дуне адӕм фервӕзтис. Дуне адӕм фервӕзтис мӕрдтӕмӕ худӕ. Уже Хуыцауы ныхас чи уарзы, уый бӕлвырд ӕмбары, мӕ ныхас кӕдӕм цӕуы, уый мӕ сӕй тыххӕй цӕуы. Дарддӕр ӕрхъуыды ма кӕнӕм Давиды. Давид ӕрхъуыды кӕнӕм. Саулӕй куы ратӕр-батӕр кодта алырдӕм дӕр. Сазынзинад ахаста Давид. Зыдта йӕ Хуыцауӕй ӕвзӕрст у Давид, фӕлӕ уӕддӕр Саулы ныхмӕ нӕ сыдис. Уый дон Хуыцауы ӕвзӕрст у, мадам ӕз йӕ ныхмӕ нӕ сыдис. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр сасмӕ сазынзинӕдтӕ сарӕзта Саул. Дарддӕр Йеремиа, пехуымпар, сызынзинӕдтӕ ахаста. Седеки паддзахы куыд Хуыцауы ныхас сын куы дзырдта, ӕмӕ йӕ куы бафхӕрдтой, куы йӕ ахӕстоны ныппӕрстой, куы йӕ зыхъы ныппӕрстой, дарддӕр Михей дӕр Хуыцауы пехуымпар. Уый дӕр сын Хуыцауы фӕндон дзырдта, уый дӕр иу зыхъы ныппӕрстой, нӕмгӕ йӕ фӕкодтой, цонг почти мӕлӕты онг афтӕ зӕгъӕм. Дуне иуылдӕр пехуымпартӕ хастой зынзинад. Иуылдӕр хастой зынзинад. Се ппӕты кой нӕ кӕнджыстӕм абоны ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, фӕлӕ мӕ иу хъуыддаг фӕнды зӕгъын ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Хуыцауӕн йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ чи сты, уыдон дӕр хостой зынзинаг. Уый та ног фӕзӕхст рӕстӕг у. Ног фӕзӕхст рӕстӕг. Ӕмӕ фӕстагмӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, цы мӕ фӕнды зӕгъын, уый ахӕм ныхас. Йесо Чырысти ахаста тынг стыр зындзинӕдтӕ. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ду иннӕ адӕмтӕ хастой зындзинӕдтӕ. Йесо Чырысти та хаста тынг стыр зындзинӕдтӕ. Сӕмӕ афтӕ зӕгъын ӕз ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, исчи бындур уыцы ныхас бирӕ. Мах уыцы фыдгӕнӕг куыд загъта, йӕ фарсмӕ чи кӕй байтыгътой, махӕн дам нӕ хъуыддӕгтӕм сымбӕлы. Хӕвидон нын Хуыцау рарвыста, зындзинад ома, ӕфхӕрджинад. Фӕлӕ дам мӕнӕ хай ницы сарӕзта, ома Йесо Чырысти уый ницы сарӕзта, афтӕмӕй ахаста зындзинад. Ӕмӕ Йесо Чырысти зындзинад куы ахаста ӕмӕ кӕй ахаста, уый тыххӕй Хуыцауы ныхас сыххӕст ис. Исайайы чиныг нымад перевод мӕ къухмӕ нӕ бафтыди, мӕ уый тыххӕй бакӕсӕн уырыссагау, мачи мӕ хъыг кӕнӕд. Исайя 53.11. На подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих и грехи их на себе понесет. Посему я дам ему часть между великими, и с сильными будет делить добычу за то, что предал душу свою на смерть. И к злодеям причтен был, тогда как он понес на себе грех многих, и за преступников сделался ходатаем. Уый бӕрц мӕм нӕй зонд, цӕмӕй бӕлвырд иронау ратӕлмац кӕнон. Ме уырыссаг уый тыххӕй богӕстӕн смӕрдӕ Абон Йесо Чырыстийы фӕстӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ раздӕхӕм нӕхимӕ. Ӕфсымӕр ӕмӕ хо, зон ӕй ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕн. Цыдӕриддӕр зындзинӕдтӕ мах хӕссӕм Йесо Чырыстийы номыл, уыдон сӕфт не сты. Бахъуыды йӕ кӕнут, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕз дӕр ӕмӕ сымах дӕр. Цыдӕриддӕр зындзинӕдтӕ хӕссӕм Чырыстийы номыл, сӕфт не сты. Цыдӕриддӕр зындзинӕдтӕ хӕссӕм нӕхи тӕригъӕдты тыххӕй. Уыдон та басудздзысты. Афтӕ фыст ис, алкӕмӕн дӕр йӕ хъуыддаг равзаржени арт. Арт та суйзонут. Фӕлварӕнтӕ, зынзинӕдтӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Мӕ хаусы арты мидӕг кӕсӕм, ӕмӕ сӕ Чырысти номыл куы хӕссӕм, уӕд уыцы зындзинӕдтӕ нӕ фесӕфдзысты. Фӕлӕ исты куы ратӕригъӕд кӕнӕм, искӕй куы бафхӕрӕм, нӕ, чырыстонӕй уӕвгӕйӕ, уый дӕр нын Хуыцау ныххатыр кӕнджи, фӕлӕ ӕвсы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр басудздзысты, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ курӕг дӕн, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, абон Абон махӕн ис фадат, цӕмӕй уыцы зындзинӕдтӕ мах хӕссӕм. Йесо Чырысти сӕ хоны куыд изонут? Тӕхудиаг дам стут, куы дам хӕссат зындзинӕдтӕ ӕмӕ дам сӕ куы фӕразат. Уымӕн ӕмӕ дам ӕнхъӕлмӕ кӕсы сымахмӕ шы? Ӕнхъӕлмӕ дам ӕм кӕсы сымахмӕ ӕнцойдзинад. Кӕсы ӕнцойдзинады тыххӕй йӕ рӕстӕджы Йесо Чырысти зыдта ӕппынӕдзухдӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ йӕ ныхасы мидӕг. Римлянтӕ ӕрвыста ӕстӕм сӕрӕй ӕстӕсӕм бынат. Римлянты ӕрвыста ӕстӕм сӕрӕй ӕстӕсӕм бынат. Ӕз фидарӕй ӕууӕндын, цы намысӕй ысхойджын уыдзыстӕм, уымӕн йӕ разы ницы сты абоны тухӕнтӕ. Римлянам 18, 8 глава, 18 стих, пожалуйста. Ӕз фидарӕй ӕууӕндын, цы намысӕй схайджын уыдзыстӕм, уымӕн йӕ разы ницы сты абоны тухӕнтӕ. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ахӕм ныхӕстӕ загъта йӕ рӕстӕджы апостол Павел. Мӕсӕг дӕр афтӕ у. Бафӕразын хъӕуы, фӕразын хъӕуы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, уымӕн ӕмӕ афтӕ фыст ис Лукайы Евангелийы. Чи дам бафӕраза мӕ чи бабыхса кӕронмӕ, уый фервӕзынц. Абон ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, уыдон стӕм мах. Мӕ абон у фӕстаг рӕстӕг. Дунейы тынг бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ цӕуы. Телевизорӕй дӕр, интернетӕй дӕр, алы ран дӕр нӕхи хъахъхъӕнӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Ӕз афтӕ ма зӕгъон, мӕ сыл крест сӕвӕрӕм, рудзынгӕй сӕ раппарӕм. Нӕ. Алы ран дӕр хъуамӕ Хуыцауы ныхасимӕ барӕм цыдӕриддӕр ныхас исӕм дунейӕ, телевизорӕй уа, интернетӕй уа. Хуыцауы ныхасимӕ барын хъӕуы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Барын ӕй хъӕуы. Раст куы нӕ Хуыцауы ныхасимӕ куы нӕ фиппой, куы нӕ фидауой, уӕд си иуварс нӕхи хизӕм. Ӕндӕр уонӕ ӕвзӕр калмау фӕхӕтджени ӕмӕ ма нын сте зиндзинад дӕр саразини, зиан. Ӕнцон нӕу абон бирӕ уырнджытӕ ӕнӕрастдзинад уынгӕйӕ суанг аргъуаны мидӕг сӕ ныфс цъӕл кӕны. Бирӕ уырнджытӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Мӕ афтӕ макӕмӕн фӕуӕм, макӕмӕн фӕуӕм ахӕм хос, цӕмӕй мӕ сӕрты исчи фӕкӕло мӕ фӕрӕдийа. Давид йӕ рӕстӕджы сӕссыгимӕ куывта уый тыххӕй. Хуыцау, бахъахъхъӕн мӕ дам мӕ сӕрты дӕ номы гадгонд ма рцӕуа. Кӕд уӕд Йесо Чырысти ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, абон мах ӕртымбыл стӕм хордӕм, цӕмӕй та ногӕй Йесо Чырыстийӕн йӕ зындзинӕдтӕ рымысӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕджы йӕ фӕзӕхст мидӕг Йесо Чырысти загъта афтӕ: Мӕнӕ ӕгъдау ӕххӕст кӕнут, мӕн зындзинӕдтӕ куы мысат, уӕд. Кӕд уӕд Йесо Чырыстийӕн абон мах ӕрбацыдыстӕм уыцы фӕзӕхсты хӕс кӕнынмӕ. Мӕн Хуыцау уӕ зӕрдӕтӕ срухс кӕнӕд, кӕд уӕ исчи искӕмӕ ӕвзӕр зӕрдӕ дары, ныххатыр ракурӕд мӕнӕ хам дӕр. Кӕд уӕ исчи йӕ зӕрдӕ цӕмӕйдӕр уӕгъд нӕу, ныххатыр хатырджинад ракурӕд Йесо Чырыстийӕн мӕнӕ хашы минут хашы рад, цӕмӕй уӕ зӕрдӕтӕ, нӕ зӕрдӕтӕ иуылдӕр сӕттӕ уой йӕ зынаргъ туг райсынмӕ. Кӕд нӕ уӕларвон Фыдӕн, нӕ Ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырыстийӕн ӕмӕ нӕ рӕвдауӕг Сыгъдӕг Удӕн. Амин. Смӕртӕ ӕмӕ хотӕ, равдисӕм Иры сӕттӕзинад ӕмӕ бакувӕм Йесо Чырыстимӕ кувынзинады мидӕг. Курӕг дӕн фыццаджыдӕр смӕртӕм здӕхын.